jerangan partition-ni somoio India-ona re·baaha, 2014-na skang. Indiba India-o indita ru·uta bilsi dongani ja·manba India-ni citizenship-ko man·chipja. Ia dakgipa manderangko mai dakbo? Ia manderangko mai dake adjust ka·bo? Da·alo ia miksonganio India sorkari 2014-na skang India-ona re·bagipa Hindu, Christian, Sikh, Buddhist manderang jerangan register ka·eming citizenship-na apply ka·man·aha. Ia manderangko CAA-ni through citizenship-ko on·gen ingipa ia niam ong·a. Uni ortode 2024-o re·baeming register ka·na man·genma? Man·jawaha. 2014-na skang register ka·giparangsan ia CAA-o citizenship-ko man·aigen. Meghalaya-o 2014-na skang apply ka·gipa baita sak donga manderang, application donga, RTI ka·e na·simang file ka·e sandiatbo. Saksaba dongja, zero application. Uni ortode Meghalaya-o CAA-ni maming impact dongja, ian skang talatani. Gnigipa, jensalo ia CAA-ko implement ka·na am·aha, ua somoio Meghalaya-ko exempt ka·ja. Sixth Schedule area-ko exempt ka·ja. Aro ua somoio North East-ni bang·a party-rang angona re·baa. Mizoramni, Nagalandni, Assamni dal·dalgipa political party, dingtang dingtang social organization-rang, dingtang dingtang NGO-rang, sir na·a meeting-ko okameming, an·ching ia CAA-oni an·chingni North East-ni area-ko exempt ka·na nanga ine hai an·ching dakgrikna. Na·an dilbo, na·an meeting-ko call ka·bo ine angko mol·mola. Anga Guwahati meeting call ka·a. Ia meeting-ko call ka·eming, AASU-ni, GSU-ni, KSU-ni, dingtang dingtang NGO-rangni member-rang gimikan re·baa. Dal·dalgipa political party, AGP, MNF, nang·ni Nagaland-ni party-rang, Sikkim-ni party, nang·ni dingtang dingtang party-ni manderang re·baaha. Re·baeming hai an·ching exemption-na an·ching India sorkariko grongna, aro iako agangrike, iako an·ching exempt ka·na ine angko dabia. Una anga an·chingni MP-rangko okamjok. Agatha Sangmaba donga uno. Aro ia MP-rang baksa ku·monge, dingtang dingtang Chief Minister-rang baksa ku·monge, chinga Central Minister-rangko aro Home Minister-ko gronga. Jensalo gronga, grongani somoio chinga dabia. Sir, chinga ma·sia, CAA-o Meghalaya state-oba, Nagaland-oba, aro bang·bata North East-ni state-rango darangba 2014-na skang apply ka·gipa darangba citizen dongja, indakgipa na·songrang. Unigimin chingode maming gita ini effect dongjawa. Indiba manderangni satisfaction-na, jedakode manderangba kusi ong·atgen. Aro indiba registration-o darangba dongjani gimin Sixth Schedule area-ko aro dingtang dingtang state-rangko exempt ka·srangbo ine chinga dabia. An·chingni MP, Madam Agatha K Sangmaba, uno ua somoio dongachim. Biaba Home Minister-ko gronge, biaba personally, mane namen Home Minister aro Prime Minister-ming Agatha Sangmade namen melia. Namen biko namnika. Aro bini aganako bisong mania. Aro jensalo Agatha Sangma dabijok, Sir, Sixth Schedule area-rangko exempt ka·bo ine Home Minister-na aganon, Home Minister-ba kusi ong·e uko ra·chaka. Unigimin ripengrang, da·alo je issue-ko opposition-ni manderang aganengachim, issue-an ong·ja, issue-an dongja. Kakketko agana ong·ode, da·alo Agatha Sangmani kamni a·sel CAA-ko Agatani dabina skang CAA-ko Garo Hills, Meghalaya State gimikon apply ka·na chanchiachim India sorkari. Indiba Agatani dabiani ja·mano aro bini request ka·ani ja·mano Garo Hills botnen aro Sixth Schedule area gimikkon ia CAA-oni exempt ka·jok. Uni gimin an·ching Agatha Sangmako mitelna kraa. Da·alo ulta iako politics opposition-rang kal·enga. Ripengrang, an·ching iako ma·sina nanggen. Iakoba anga opposition-ni manderangnaba aro A·chik A·songni manderangnaba iako talatna ska. Sak 542 MP-rang donga. A·chik A·songni MP-de saksasan. Meghalaya state-ni population lak 38. India-o 200 crore-ni manderang donga. Parliament-o Uttar Pradesh-o sak 80 MP-rang donga. Meghalaya sakgni. Angni aganani miksonganiara, haida an·chingni jatna, songna maiba issues-rang nakatnaba donga. Problem-rang ong·naba donga. Neng·nikanirang sokbanaba donga. Indiba iarangko an·ching central government baksa dakgrike dingtang dingtang position-ko ra·e golpogija iako an·ching kam ka·na miksongode, an·ching maming saloba chu·sokna man·jawa, maina India-de bilongen dal·a. Aro India sorkarina democracy-o pangchake Garo Hills-ni MP saksan, Uttar Pradesh-ni MP sak 80, aro India gimikni sak 542 MP-rang donga. Uni gimin, India sorkari baksa an·ching apsan melie kam ka·na ska ong·ode, an·chingni neng·nikanirangko an·ching namatna ska ong·ode, an·ching melieming an·ching golpoe negotiate ka·esa aro agangrikesa an·ching iarangko namatna man·gen. Aro ian CAA-ni example-an nambatgipa example ong·gen.